Hello, hello, hello. Kakabsat, kinakurat. Sakbay na. Kahit ko kabulauan na giti kapsat nga mangbuy-buya iti daytoy nga channel nga buyaan tayo pangasyo. Kahit ko kabulauan na giti kapsat tita Pilipinas. Sapay kumata nakaradkad kayo amin. Kun mayat iti panagbangon yo. Kun siyempre, kapag bangon nyo, dapat katag mulumog kayo, matap no mahanga maulaw, diya kasang-sango yo, para kano pa kayo ag-eskwela, uno, apang kayo trabaho, ket, kumusta kayo? Amin ita, dagita data Cordillera, banbantay ti Cordillera, kun, kalkauta bagyo kana Trinidad, dita iti, ayan tayo. Ket, pagtungtungan tayo man iti, actually ket dito ket medyo naladaw. Nga natatakot adda pa lang iti kontrobersiya na panggap dito paboya ni Daryl Yap ka made in Malacanang. Kontrobersyal kunak ta nagaruti mang criticize nagaruti kakar kita da kita makanalom iti siyempre yellow dilaw pino yellow dilaw adinalom lawangga nga nalom makanalom so ket actually no panunutan tayo niya panunutan tayo nga gamin nga talaga ket matmut lang no ammo tayo jay istoryan ijay bangir no agsubli tayo iti ang pagayam no kastigayam ko nakaspa nakastoy nagot magkit-criticize niya dagiti mga daduma kumurada handa ka nga makamove on uno dito pabuya nga dito ket it's pinaluktot na iti history pinaluktot na kano undasan ko dagiti daduma bagada nga fiction nga paiso dagiti daduma met ket bagada nga kula ito dagiti daduma bagada nga dalata nga makamove on ay kachik pa no kay makamove on kasapulan siguro nga wheelchair kayo na uno agala kayo iti no bedridden kayo katagbero kayo iti caregiver yo tayo so tumang punpunas kanya yo tayo siyempre kayong mutunan nga makamove on kung kunayon di so no actually dito gamin na MIM uno dito made in Malacanang ako na dakat noon pa noon kasangay nga eye opener kada dito so kasang eye opener kada kiti amin nga Pilipino apay no lagipon tayo iti napalabas
nya ket idi kwa syak ako nga baga nga makamarkusa ka anak ko nga baga makamarkusa ka kumot nga baga nga kung anak ka maka left anak ka maka right nga ako mo ngem idi gamin karatyo gamin idi syak nayanakak idi 1986 ket adak jay elementary kaya win grade 6 saksa ide elementary adak jay Lokban Elementary School tay jay tinagiskwela kay siyempre magbinetan ito 1986 revolution idi sa revolution magmagmo nang gana high school makamunetan damag-damag ket nagaron ti bagbagada siyempre nakitida dumay bagbagadan nga kunkunam na nagaron iti piniktimam iti during iti martial law kunada Marcos kanukat kastoy isu na iti mastermind ti panakatay ni Ninoy nagaron ti tinakaw na dapat yung pelikula iti nga kwan iti Yamashita Treasure dagita kumontramin kanya na nagaro iti bagbala kat siyempre as may isang kaubing kay siyempre iso ti tungpa susurutan ti at iso ti bagan nagiti lalakay kan mabakot di ba kat siyempre ti idi gamin kat panpanutan to compare to tatanga chimpo kun idi kat siyempre idi awan ti TV ada ang agpaso TV ng manmanong pa lang tatati TV da mabilbilang awan ti telepulo awan ti newspaper at ti newspaper matkitiyang siyempre mas may usang ubing nga pe basa kakit ti newspaper basa makot comics unusan kat kat radyo kat niya lang tinungdenggan mi kahit may dengdengan kat Uncle Pete kun duming-duming mabalin amin yay agbuya kami ti TV kat buya nga ti TV Fernando Po Jr. kan litulapid nga pinaltugan Chiquito Panchito Dulpi dagiti huybuyaan mi ayan magpakialam mi kat mapangkalang iskwilaan kat kasi ti magbagadan nga kastoy ti puro kontra amin kini Marcos iti madamag siyempre kat isumot ti may mulmulaan iti panunot iti ubing ngem siyempre tatan ta din makaya kon ni pati barbaskon kada puronan pati bukol kada puronan dalang ti party ti boko nga konti poron na kasi pre panpanutom tatan no i-analyze mo kas ubing ije iti din makalam nga kumbaga kat pamati ka na jay din makalam nga pinatim niya yung tatan no analyze mo gaputay tatan kat kunadang tatakat modern day era wala na dati computer at dagan iti smartphone makita mo na talaga lumwar amin naturay ito'y im nga ito'y made in Malacanang kat na ipabuya kat ilumwar nagiti amin nga nakalumeng side iti Aquino so ije ka nag-analyze right titi ko na da nga analytical thinking tada kami idi siyempre inuubing ka idi awan ti option mo dunya tinangag mo lang ay matpadamag da ora no chismis baliw siyempre chismis iso lang ti paano matay siguro tinangag mo umtatan nagaduon ti social media nga mangiparwar iti amin so kuna da unang iti historian iti site iti Aquino kat kasto iti history ngam tatan medyo analyze mo tenen iti mangyari niya siyempre napanpanuton ngagpaiso kat history ngagpaiso iti part iti Aquino di ba
Siyempre isudang agpeso ta siyempre isudang mo tinangabak adi jay nunya ti history nga may tama kanya da isu ti aramidon da. Ano ya? Alamot nga sayda namot iti Pro Marcos. Iksip lang no neutral ka nga tao ta at least kat kita miso nga tata ilo nga tatangag pa so katamun nga muno niya ti talaga nga gusto iti history. Taya ko nada nga rod no sino tinangabak iso ti mangisurat iti history. Siyempre habak ni Marcos na patalsik. Di ti mga ramdang surat ti history ket ti Pro Aquino isurat may ireng-reng nga kasto iti nangyari iso ako na iti mid in Malacanang binaluktot na iti history. Siyempre no idi ko mabalin umtata ta nagadumutenan iti mabalimot nagadumutenan iti mabalin mo nga i-search man iti amin medyo adati question. Isu ito isuya ko na nga analytical thinking masapul mo't nga kita mo't iti ti tatanga tiyempo masapul nga kita tayo mo't ati bangir. Anya ikat yung mo't ti chance da nga mang ipakita mo't. Ano ya? Di tiyempo ibagbagada. Kalada ito ibagbagada ni ni Ninoy so tinang laban iti demokrasi sungod ka pinagbalinda nga Aquino ket may nga hero tayong lablaban na kanon iti demokrasi di kwan na assassinate sin Mario ni Cory gaputan na abak iso na snap election di mo tenen nga nagaklas mo tenen iti tattao pinatalsik dan ni Marcos ket ni Cory ti patugaw da. Katibagbagada demokrasi lata ikukwada iti demokrasi lablaban da iti demokrasi nga di kukwa ireng da idi ket ireng da idi ket kahit da nga waya-wayaan nagiti tattao iti dictatorship wenno jay under iti Marcos regime nga awan iti freedom niya. Awan iti freedom kano iti time ni Marcos. Ngam paiso nga ta. Agpaiso nga ta nga awan iti freedom ni tiyempo ni Marcos. Katata nga tiyempo nung makita mo tataon nga tiyempo niya so i-research mo niya ba tinangyari iti tiyempo ni Cory. Isumot lang na ito ti question ko dito mo lang ti question ko ta napanpanunutan uray mo't lang dagiti dadu mga vloggers isumot lang ti ibagada napanpanunutan ni Marcos no kaspare kan guilty iso na during iti martial law iti tiyempon ni Cory apay nga hana nga inikan iti justice dagiti tattao dagiti nabiktiman iti martial law. Aya mano nga taon nga tinengel ni Cory iti gobyerno. At apay ti backup na nga Amerika. Idi kwan ni Fidel parehas na mutlang parehas dang mutlang. Di kwan ni Pinoy Noynoy. Dagay nga tiyempo nga dagay da nga kakalaan da nga kakailyan da wano kwa apay nga handa nga inikan iti hustisyan iti tattao nga may bagbaga nga biktima da ti martial law. Katata agrarali da dagiti justice for the people during martial law. Celebrate dati Ninoy Aquino. Ipapabuya dati martial law. Ipapabuya da iti panaka-assassinate ni Ninoy. Kat dagiti dadwa kat ikukwada lata ti biktiman iti martial law. Ay nati justice iti dagiti tatawag nga na biktiman ti martial law. Apay nga di during ni Cory. Dito ti mystery nga ba ano pantutan na kayo nga agbuy-buya. Karkaro dagiti estudyante nga rally nga nga amutag panunot nga ibagadalatan nga mamamatay ni Marcos at tatakaw ni Marcos. Dito yung nga panunutan. Dito ti pagkuan yun no
talaga nga nalaing kayo matlaang siyak anak nga nalaing anak mat nga tabud adalang siguro 1%. 1%. Ngam at least ada mo ti panunot ko nga ag-research iti nangyari kan panunutem nga talaga ano niya tinangyari. Kala kita ta kasla nga dagiti estudyante kat kasla panunutan niya tinangnagda kasla nga uyak ko naktatay. Idi kat awan iti nga talaga kat awan iti option. So nga niya tinangagmi isulang iti surutan mi katata nakaruti social media nga masapul nga mausar tapno lang ag-research ka dagiti mo't estudyante karo dagita data UP uno dagita kabataan uno kabataan party list ibagada mo't i-conclude da mo't rin nga kastudya may nga tao. Tupan panunod nagadumot iti ustarem nga pag research andang agpanunod. Kajibagbat patay no talagang mutlang nga talagang mutla nga ni Cory kati kahit nga tulungan iti tattao kahit nga waya-wayaan nagiti tattao apay nga nga inikan iti justice dagiti biktiman iti martial law. Katingga na tata agpukpukaw da pala ay nati justice iti martial law iti biktiman iti martial law ay nangay. Yaya tinangyari iti tiyempo ni Cory ang damot nga inikas nga si kaso data. Ang damot nga inikat iti martial law. Nobody iti ipikton iti martial law apay nga iti time ni Cory katanda nga inikat iti martial law. Ano yan? Thinking, ito iti panunutan nyo, usar. May sabay nga medyo questionable. So nga anak ko na nga mamati iti side da. Time nga na-assassinate 1983 samot. Na-assassinate ni Ninoy. Tayo siyempre ang mutayumot nga na-accusean iso na iti treason. Ano nga dati, treason nga dati kakumplot na dagiti CPP-NPA kat na ibalod kat nataningan nahusgan nga nataningan nga mabitay niya kat idi nagsuble from America pinartugan na airport itatta yang nga tiyempo pinabasol da ni Marcos nga iso tinang assassinate detamot lang nagadumot lang iti question dita panpanuton tayo nagadumot lang iti question dita tanapan panguton no talaga mutla kayat ni Ferdinand Marcos nga patayon ni Ninoy kaya apay pala nga uray na nga agdisuyi airport sa nang tupaltukan ano pabalin na mo't nga ipakwa Amerika tagpapagas mo't na panagpagas kutupan panuton ambot nga tabad ni Ferdinand Marcos ta siyempre ang muna nga itatanga tiyempo katalaga nga aduti kumontra kanya na niya kaya siyempre ang mat nga tabut ni Marcos nga apay uray na nga lumapag ni ninusanan to i-assassin siyempre dagiti tattao ag suspitsada nga isunat ng palto ang mat nga tabut ni Marcos sagdo tatta kasi pinatuga inasasinit da pinabasol da ni Marcos nga iso nakano ti mastermind ti problema ti question apay ngay nga handa nga nalpas iti investigasyon ket awan iti handa nga talaga nga na found outan no sino iti mastermind iti panakapatay ni Ninoy. Awan na po ka, kung gana tatakat, uri da Chris Aquino kat, damdamagan na, sino ang pumatay sa tatay ko? Tagdi da dumamot nga rally dita kat Marcos, assassinated Ninoy Aquino, ang gana tatay, so di magbagala, katupan panunutan, apay nga dangan na i-prove iti 1986, jet time nga taon nga Danny Cory. Tenggal nan ti gobyerno na panunutan ti, tenggal nan iti gobyerno.
ada power na no panuton ko makat ada kanyanan iti power no paganan nga guilty iti Marcos o awan mo tinaramid na ingana dinalpas term na ingana nagkuan ni Noynoy ingana tatta awan latta iti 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 nangyari kat na i-close jay kaso nga diay awan kat ti taktakat ano ti magmangagan nga lumtaw nga ti mastermind na matlangkat ni danding kuhuang ko isong mati magbaga na close damot lang may samot lang ang membro ti pamilya dati mismo mot lang ang iti ng mastermind isong nga dagita iti questionable iti time ni Kuri oray no kuna tayo kuna nang ilablaban na iti freedom api iti nagtugawan ni Kuri api natalnamot lang ayan no iti ilablaban dagiti tattao nga iket freedom kanan yung ilablaban na freedom hindi nagtugaw ni Kuri api natalnamot lang aya hindi nagtugaw ni Kuri di 1989 o 1989 kat nagadumot iti kudita nga nangyari di ba under ni Gringo Hunasan iti RAM Reform Arm Movement ko na da nagkudita da inya idi kwan sin marunong manon iti no malagip yu tinangyari jay Mindiola massacre nga kunada nga dagiti farmers nagrally da nagmarcha da jay Manila jay Mindiolan samot jay ket dagiti security forces iti gobyerno under Kuri nagadu iti napatay da tulad samot nga tao tinapatay da dati napatay da napatay da nga citizen dagiti farmers lumalagip yun diay Mindiola massacre nga kuna daw kuno dagiti inawagan dagiti journalist nga the Black Thursday tayo history diay o andamot gibagbaga tayo history da nya dili ko da ya freedom anya ti freedom ni jay pinatay da nagarot pinatay da during iya protest nga da nagrally lagi ti tatawan penga protest ya rally nagadumot pinatay da under Kuri santo dagiti farmers jay Luisita Hacienda ket angan na itud kanya da dagi iti jay daga nga na i-promise kanya da no kita nyo ti history from iti time ni Ramon Magsaysay iba ko na ni Ramon Magsaysay nga kini kukuang ko nga after the certain period of time kat itud na kadagiti farmers takukwada da itoy nga mahaan na may bayag hindi ko nagaramid ni Kuri ako ti carp imbis nga itud na kit din dagiti daga iti Luisita ibulong na iti daga ti Luisita kadagiti farmers saan sinabalyan na kiti nagaramit ti bill uno carp nga kunada siyempre nya tinangyari nga jay ada ayat tinangyari iti time ti ko kung nagaduno kita iti ispan iti panagserbi ni Kuri awamot lang matinang nangyari katatakat iso ti lablaban da nya tinangyari iti time ni Kuri santo iti time ni Duterte nagarot nagrarali may magba freedom of the press freedom kat siyempre Napan-panood yung kat karong lang mo iti nangyari ti kindi ko rin ba karutay nagarot ti kudita yin kastagat ti Mindiola massacre gadi iso nga na kayo kong katayo masapul mo't nga kitan tayo mo't iti side mo't iti iso nga na ito iti dito naramid nga pabuya ni Daryl Yap nga made in Malacanang iso yakunak tatay iso ti eye-opener tapno kastakat mariing mo't iti adamot ti tsansa tayo ang mangkita mo't iti side iti bangir side iti bangir iti side iti Marcos niya antiyo lang adjust nga kasto kitan tayo mo't iti side ti
nangyari mat kadag iti Marcos. Siyempre no panpanutong tayo gamin kitkitan tayo gamin amin kasla nga amin nga biktima latan tinang nangyari kat kuri kasla nga ijek ko na da inalada gamin ti tirigat na gamin neta dito ti makapa dito ti nudadumakat makapakatawa makapasar actually dagitimot nagmarmarcha it's a revolution daduma isudamot lang ti agrarali ingga natata ano yan lagi ti agrarali mot lang isudamot lang ti agrarali nga mamu ti panunod da isudamot lang ti agrarali iso ko no panunod kat iso nga tatakat isumot lang ti mangyari tata iso nga kitan tayo iti side nabuyaan tayo at least makita tayo kaysa iya ko natin nga tatakaw mananakaw tatakaw kan mananakaw parehas mo't lang tatakaw kan mananakaw parehas mo't lang sa yeah at least kita tayo at least i-balance tayo iti isut nangyari kasi ag judgment tayo kas ti nangyari de isut ti ibaga tayo nga kontra pi man tao katantiyo mat nga nangyari so nga might mutlaeng nga kitam tayo iti side iti bangir nga jay madilaeng iti kitam tayo no kanyak iti history no kan iti tungtungan lang kat history mas kuak iti no tinagaramit iti history iti dayta nga tiyempo time kat tao ko mga nga separate haan nga makaakino no haan nga makamarcos at least yan neutral tapno kitaan na iti nangyari haan nga may salaeng nga side iti kitan na mamatakpay ang tinagyari man kat may salangot nga side tinagaramit iti history ta siyempre isudat nga ba di may sapi man nagbalik nga kontrabida so asya kabzat kitan tayo iti side iti bangir lukatan tayo iti mata tayo mo't atap no makita tayo mo't iti nangyari tanarigat mo't no ikat baga tayo latan nga na itatakad da iti daduma kat kung nadalata kami nga makamove on no panpanutan actually kat awan takin basol litan han nga makamove on da iti daduma basol da raytan ya kung nakartatay imano niya titawon na ta from 1986 30 something years imga na kayo ang makamubon kat siyempre no panpanunutan kat awan basolon ni Bongbong Marcos ison tiyo nga yan tupi man ni baga nga basol ni Bongbong Marcos basol ti Marcos haan tadaan jay adaya time nga naikan iti tsansa nga ma-prosecute iti Marcos nga andamot nga inaramid iso nga awan mo't iti rason nga kunatoy nga hantoy nga makamove on ta awan mo't iti basol or awan mo't iti ma-improve da sao dalang nga sao o kita nyo yan Ninoy Aquino iti dahito pas nga insilibra da kat awan pa iti agbuya agdengeg o rin in pabuya da iti panaka-assassinate ni Ninoy in pabuya da iti martial law awan tagbuya ta ay makapauma mo tunan na taon mo daduman ipabuya na ito Fernando po kung lito lapid at least mayat pinaltugan kaysa reta boring mat ano ya iti ko na iso nga kasi kakabsat iti reaction ko mat opinion ko yapay kaya ko nga ibaga ko agul katipos ko tayo nalipatak dahito itinadlaw ko lang at least kumakatan nga maulit ijay nangyari ijay idsa patamot nga mangyari tata simpi tata tayo nang ibutos kini Bongbong Marcos 31 million di ba hindi time ni Marcos kini Cory adumot dagiti supporter ni Marcos trigat na apay nga nakatal na dalang awan man lang iti tinmakder nga
mang idipindar kini Marcos. Kasi iti ko na, at least kumakat, ada kumati ng idipindar ta, no panunutan tayo din, dito lang ti medyo madlaw ko eh. Adda da Marcos di unog iti Malacanang. Apa yung nga ay nangay dagit, ay nangay piman dagiti supporters da, anada ngay piman. Ay nangay piman dagiti supporters da piman nga nang mang support iti dagiti ay nangay dagiti pro Marcos iti chimpo nga diay. Apay ngayon da nga pan tinulungan uri na pandalang kuman iti Malacanang nga nang surround iti Malacanang tapno an nga mapatakyas iti dagiag pamilya. Iso nga do mapanpanuton mo lang dagiti supporter nga dagiti dahamo nga talaga nga amon talaga nga suportaran na ka. Ya kunada nga rod ket loyal da kanya no support kuna nangol ket di bagal sige sakti bala makamu ka lakas jingay niya suportaran da ngam no when it comes iti tulong awanda na mun nga mahagilap iso na amon nga makita isudan ayan dan nga dagi loyalistam idi ay na dagi loyalistamon nga nang support kanya da nang support kanya ape tatamuteren nga agbiro kan titulong na i-corner dan piman ket ay nada nga piman dagi supporter ni Marcos idi iso ti kukwak tatay ay na nga dagi supporter ni Marcos idi ape nga da nga tinmakder no nangabak ni Marcos iti snap election iti 1986 ay nadakay nga rod iya nga tiyempo. Apay nga awanda, apay nga nangabak iti party ti kuri ket isut na ipatugaw ayan dangay. Apay nga nagpasuli da. Siyempre no panunutan ket musika ket suportarang mat nga talaga iti presidente man lang aja inbotos mo nalpas no dati nangyari kanya nawan pakialam mo. Kalatatamanan 31 million tinang ibotos kini Bongbong Marcos. Once nga dati nangyari kanya na, once nga dati anteng mo, siyempre anteng mo, dati nangyari, nagkudita, ayan da nga, dagita 31 million. Apay, kaya da nga tanga backupan, kaya da nga tanga suportara ni Marcos. Wano awan mo't pakialam da. Suportak lang isuna manak nga makibiyang kita wala akong pakialam yan kung may mangyayari sa kanya wala lang dita na dahil 31 million datayon iti tumakder nga kaslanga bakod iti presidente. Tano adat tinangyari dito kat awan tayo mutla useless nga napananan niya ti 31 million pinangabak yung agpaiso isuna ngam idi dito adat ti tiyempuon nga dati problema binaybayan yumot. So kasla dati nagadadot ti agrarally dita Pilipinas kat ay nangay dagiti suporter pinging agtatalnada. Adu dagiti kumontra, adu dagiti agrarally nga pamamatay. Naman pamulagat ay namat nga dagiti rally nagiti pro government ay nadamat nga apay nga tatalnada apay nga damot nga makisinumbat karagiti agrarally nga ko talpat kon basig damot nga agrarally dapat kumamatakat no agrarally dagiti antay adamot dagiti pro nga talaga nga agrarally mo't nga mang support iti gobyerno ti panpanguton kat usually di makikita tayo lang dasakat dagiti anti-government dagiti Gabriela dagiti bla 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 isulat nagprotesta dagiti mot pro-government dadala nga mamon ng itayanda nga wala akong pakialam dyan ano ko nada anya nga nga rodon nga iti susurbin iti panangbutos iti tao na yumot nga suportaran kasi ti madlaw ko iti dagiti supporter iti president alas lang nga awan mo't pakialam da no adat tiyempong adat ti kakastoy kat awan pakialam da dagiti agrarally iti UP ay naman ni dagiti estudyante iti UP nga makamarkos nga api nga agtatalnada mo't alamot nga sumumbat
Mannanakaw ti presidente yo, mamapatay ti sabi, apay, yan, ti, agtatal na dalang mat, awan mo ti, kuwara, siyempre, sumbatan yung mat, yung mat lang may sumbat da nga eh. So nga, ako nga, mumat, no, niya ti panunot mo, ti, dagiti mat pro government mo, nagtatal na kayo, ako masursurbi na, no, kas pangarigan, kas tamat. At least pa, dagiti vloggers, dagiti adati YouTube nga talaga nga ikwadamat ngam siyempre oren no dagiti YouTube ada dagiti vloggers ako na katamat nga amin ket buyang da isuda amat amin dagiti da dumapay ket mabash da uno ti mang treat mang inyete ya basta adati mang-warning kanya da nga isardeng da. So nga tayo santuan nga amin nga ikat ag-vlog. Mabalong ti vlog tayo ipakita mo iti kasa kanya. No, kanyak orin ako ng buhay-buhay at teraramidat. Orin ti katungtong ko lang. Orin may mesak nga agsasaw dito. Kaslak nga tanga. Anong buhay-buhay kanyak. At least naibugak at least naibugak iti kapanunutak iti side ko. Anaya. Yeah. Ore mo dagiti mga vlog, ore mo ngagpay so awan mo ti magbuya kanya na. At least naibagam iti riknam. Manalta, so ati may baga, na kayo nga nang magsupport mo iti presidente, da kayo nga data Pilipinas, da kayo ati agkutimot. Ada tagrali di sakit, ay nangay ti anyo. So, kasi iso lang ti talaga nga medyo madlaw ko nga kasi nga talaga nga mangyari ka dagiti supporter iti maysa nga official. Was nga dati problema amo nga makita isudan. Ang mo nadumakot kaslada lang nga makibangbang kalangan nga mamuno talaga nga suportado na kanya muno niya kalay di chimpo ni panunuto chimpo ni Jesus di ba di cross di Jesus ket nagarano iti chimpo iti panagkaskasabana ket nagaro iti na-convert nga Kristiyano idi natay iso na ket nagtataray damot amin nagtataray na ket dagilang sumagmamanulang iti adayabay na adangol yabay na dada pa iti distansya ket nain nagad-adu nga mang support kanya na idi na cross idi natay ket awanan napukaw da amin ate ko mga kasjay. Nuinbutos tayo ni Marcos, dapat bakapan tayo met. Dat tayo kumaiti agbalin nga dingding namang surround iti kanya na amin dang opisyal. Tangmayt mo tatararambin na ti programa da. Ni VP Sara santo ni Ferdinand Marcos santo dagiti cabinet members tangmayt mo tatarambin da. Ang nga perfecto iti awan iti perfecto nga government as long nga aramidon da iti rebeng na nga pagsiyatan iti tattao ora non nga perfecto nga aramidon da suportaran tayo lata anya antiyo man amin nga ag-vlog ngem at least ket dati mo dita nga mong support kanya da kasay kasay garod kat sa tayo tumanan nagkikita iti sango iti telepono.